Majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekas Ida Betara sedan pinarikan sané malingga iriki, riantukan sakaning wénten sesajan jero wengi. Mari saja. Titiang gumanti titiang pacang matur samatra. Sadéréng titiang nglantur matur ring ajeng, lugrayang riin titiang nunas ica, majeng ring Ida Ratu Sedang Sakti, pagawénan pemilihan calon pamucuk Pura dan Kahyangan Petitenget. Acara puniki kabaos acara Padgata Kala. Napi kabaos Padgata Kala nika adalah sifatnya urgent. Dan kalau wénten, ikatan wénten, napi wastané, rencana, mendadak iraga ngwéntenang parum karena situasi dan kondisi. Mangkin di seluruh Désa Adat Kerobokan niki 52 banjar, gebyar niki rapat sareng sami. Nah, niki rapat puniki wantah tunggal patut niki, memilih pemucuk, calon pemucuk Pura Dang Hyang Petitenget. Niki sampun wénten foto dan visi dan misi ragan dané. Niki sebenarnya wénten opsi. Opsi pertama puniki para calon, bila opsi pertama tidak berhasil, opsi kedua akan dilaksanakan musyawarah mufakat lewat Agung Banjar sareng sami, kénten. Makanya iraga ngambil opsi kedua niki malih jebos, ritatkala iraga pacang memilih pemucuk puniki, yang ketiga, mungkin bisama yang sudah diwarisi turun-temurun di Pura Dang Kahyangan Petitenget dan Pura Maseki Ulun Tanjung adalah sebuah impian yang ingin diwujudkan atau dicapai dalam jangka waktu tertentu. Maka mengembalikan Pura Ulun Tanjung pada subak atau pekaseh. Sejak siu napi kadang-kadang niki, niki nak tombéng niki, tombéng seperti terjadi niki, dumun kenapa gampang-gampang saja niki dumun. Dumun kan ada calon, sehingga kita memilih pemucuk Pura Petitenget dumun. Sawatara yang 7 hari ke depan puniki, minggu depan, malih raga pacang parum, memilih bendésa. Riantukan niki durung wénten kepastian, napi kalau mau antara calon niki berdamai, napi kalau turung lawan, yén turung lawan, malih raga sekali niki. Nah, nika titiang prasida matur ring ajeng, mangkin riantukan acara niki acara tunggal. Ida pacang tunas titiang pamargi mangkin, pinaka Darma Tula niki. Napi menawi tan jenar, tan jelas, durus takénan kalah atur titiang durus. Nunas sareng sami, Ida Anak Agung Banjar sareng sami, sané wangiang titiang. Titiang puniki, ten jakéh, napi dané ngeluarkan pendapat, santukan tiang inget niki dari dulu nak nénten bisama ring Petitenget, sakadi ring Jero Kelodan, dados pamucuk sampun wénten kénten napi dan bisama nika dari dumun tiang nika napi dari kecil nika lamun tiang déwék tiang milih nomor 1 nika. Nggih, sudahné, ragané baru sekali nggih, kayak kemarin nika dados pamucuk mungkin. Niki ring keponakan tiang, tiang taler setuju, pacang milih Anak Agung Ngurah Rai Ida Darma kénten. Santukan makadi napi sané sampun pidarta, saking dumun sampun bisama kénten. Makadi pangandikan Ida Anak Agung Ngurah Rai sané luhu, tumbén niki wénten, tiang kénten masih ampun umur 65, mungkin tumbén masih tiang mangke. Artiné, intiné titiang tetep setuju ring Anak Agung Ngurah Rai. Sami sané wénten sampun ring ajeng, inggih rauh ring Ida Anak Agung Banjar sami, masih sida taler titiang nanggihin niki kéné, indik niki parikrama dué niki. Kémaon menawi sakadi mangkin pemilihan pamucuk ring Jero Dang Hyang Pitenget niki nembé niki panggih titiang sakadi sapuniki, duang titiang nanya. Nah, sakadi mangkin tedun niki ke banjar-banjar dué niki pacang memilih ragané niki, duaning sakadi bahwa sida wau nanggung aji, duaning wénten niki lawan kénten menawi. Duaning kémaon purun taler titiang matur, duaning niki wénten panglingsir sakadi dumun titiang ngayah niki ring Pitenget. Wénten sané mabaos, sané ngenikin, Ida Anak Ratu Aturah niki ring Jero Kelodan niki, sakeluarga makasami ring Pemrajan Gedé niki, kocap niki wénten hubungan historis, kocap niki ring Pura Pitenget sareng Mrajan, kénten kabaos. Nika mawinan menawi dadosné Ida sané menggah malinggih nika dados pamucuk dumun Ida Anak Lingsir dumun, Turah Lingsir dumun sané ngadeg, raris tedun alih tokan Ida kénten. Nika tan dumun nah, tiang tan bisa uning, duaning nika sané kocap sejarah kénten wastané. Kémaon mangkin wénten sané ngarang niki dados calon. Tiang tan purun, kémaon niki wantah historis nika manten sané anu tiang dumun néwék. Sami kénten sané menyar-senyar duaning menawi anggan-anggan wénten nak kayun pacang dados sinten pamucuk naler nah. Mangkin ragané-ragané mangkin sami-sami madué keputusan. Nggih, punika titiang suksma. Om Santi, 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 Om. Suksma, sareng tiga niki, tiga niki, ya. Titiang niki tiga dumun cawis titiang, jadi bos malih. Ya, tengah sisi. Nomor satu. Semua. Nggih, sampun ya kanggo raga anu, tapi niki raga tetep naler ngamargiang demokrasi. Sosok Putrawa, Cakrabawa nika istilahnya. Nggih. Artinya niki pun sepakat nomor satu nggih. Kan malih yang terbawas niki. Titiang tan pacang majang atur niki riantuk sampun becik pisan niki pamargi duéné. Sakadi atur titiang niki sayuwakti niki wénten pisama, wénten historis, patut iraga ancegé nika. Riantukan iraga ten uning, yén iraga bakal ngawag-ngawag, yén gelem ngawag, kan sing mesti tawang napi gitu loh. Duaning ngiring ajegan. Sakadi napi sané sampun mamargi, ngiring pertahankan. Nggih. Nggih, titiang tan makéh niki matur ring ajeng, riantukan acara tunggal, menawi itu bénjang mendadak malih titiang aturang Ida Dané lunga, ngiring rauh malih tatkala pemilihan bendésa sané jaga rauh. Nika. Niki titiang wantah sida matur suksma, riantukan iraga sareng sami sampun tumpu, sampun tebos musyawarah mupakat sampun sareng sami. Tan voting, tan dados voting, gitu. Nika duaning titiang tan malih majang atur menawi ta atur-atur panyembrama kirang langkung antuk titiang nyanggra nyapa redang Ida Dané sareng sami nyaksamayang pisan kawéntenannyané. Inggih, kadi punika titiang prasida matur, kirang langkung sampun majanten, tan lali titiang gusur agung sinampura. Pinaka wasananing atur, untadan titiang aturang puja, parama santi. Om Santi, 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 Om.